الله أكبر، الله أكبر. Ол хадис да не затды? Келгенди ол Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтханды деп: «الشتاء ربيع المؤمن». Къыш ол муъмин адамны джазыды деп. Биз кёребиз, адамла джай болса, джылы болса, биз джайылабыз Аллахны джеринде, этеклерине джайылабыз, кесибиз да, неда юйдегилерибизни алып, солургъа, кёз ачаргъа джайылабыз. Тенгиз джагъалагъа джайылабыз. Неда къышны заманын, сууукъ заманда барып бир саныбызны джылытып келейик деп, аны кибик бир джерлеге барып айланыр ючюннге деп бермегенди бизге къышны. Не таугъа чыгъып, андан учуп тюшюп, аны бир келенир ючюннге деп бермегенди. Бизни баш джумушубуз ол Аллахыбызгъа къуллукъ этгенди. Аллахыбызгъа къуллукъ этгенди. Эмда бизге бюгюнлюк деп сагъатда келип тургъан заман ол къыш заманыбызды. Не ючюннге, не зат бла? Айтхандыла алимле, къыш ол муъмин адамны ашхы заманыды. Къыш ол берекетле келген заманды. Кечеле узун боладыла да, муъмин адамгъа кече къуллукъ этерге тынч болады, дейди. Джукъусун да тындырады муъмин адам, эмда Къуранындан да юлюшюн окъугъан этеди. Эмда кечеги намаздан юлюшюн этген этеди. Аны ючюннге сюйгендиле къышны муъминле. لا إله إلا الله. Багъалы къарнашларым, муслиманла, муъминле, бюгюннгю хутбабыз, иншааллах, боллукъду Файгъамбарыбызны саллаллаху алейхи ва салламны бир хадисини юсюнден, аны тёгерегинде боллукъду. Ол хадис да не затды? Келгенди ол Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтханды деп: «الشتاء ربيع المؤمن». Къыш ол муъмин адамны джазыды деп. Ол хадисни санадында, цепочкасында алимле сёлешген этгендиле. Алай а ол сёзлени сахабаладан, табиинледен, кёп алимден келген этгенди ол сёз. Ол сёзню магъанасы тюздю, хакъды. Эй Аллахны къуллары, Аллахыбызгъа махтаула, Аллах бизни, субханаху ва тагъала, кёп къулларыны ичинден айырып, муслиман, муъмин этгенине. Аллахны динин, Файгъамбарыбызны сюннетин, саллаллаху алейхи ва салламны, танытып, билдирип, аны ызындан баргъанладан этгенине. Эмда Аллахыбызгъа махтау, шукур, джерни юсюн бирча тау этип къоймагъанды, не бирча къум этип къоймагъанды, не бирча тюзле этип къоймагъанды. Бир джерни тау этген, бир джерни къум этген, бир джерни тюзле этгенди. Хар адам джанына, джюрегине кёре джашар джерин сайлагъан этген. Эмда Аллахыбызгъа махтау, шукур, бизни заманыбызны барын да бир этип къоймагъанына. Заманыбыз бары да бир къыш тюлдю, заманыбыз бары да бир джай тюлдю, не джаз тюлдю, не къач тюлдю. Не исси джерде да, не исси джерде да. Алайда джашагъан адамла ангылагъан этелле, къач келди, джаз келди, къыш келди деп. Не сууукъ джерде да алайда джашагъан адамла ангылагъан этелле, былайда къышны заманы, джазны заманы, къачны заманы деп ангылагъан этелле. Эй Аллахны къуллары, Аллахны ол ашхылыгъы бизге не ючюннге берилгенди? Не зат себеби барды анда? Эй Аллахны къуллары, ол затха дери къарайыкъ, Аллах субханаху ва тагъала бизни бу джерге не ючюннге джаратханды? Аллах субханаху ва тагъала айтханды: «وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون». Мен джаратханма адамла бла джинлени меннге къуллукъ этер ючюннге. Ай, андан башха аланы джумушлары джокъду. Ол зат ючюннге джаратылгъандыла бу джерге адамла да, джинле да. Энди Аллах субханаху ва тагъала айтханды, бизге билдиргенди: «ليبلوكم أيكم أحسن عملا», дейди. Сизни сынар ючюннге, къайсыгъыз болдугъуз ашхы ишле этиучю. Ай, бизни ишлерибиз бла биз сыналыр ючюннге. Ашхымыдыла ишлерибиз, огъесе ашхы тюлмюлле деп сыналыр ючюннге. Олду бизни магъанабыз бу дуниягъа джаратылгъаныбызны. Эмда къышдан да, джайдан да, джерибизни, джашагъаныбызны джерибизге кёре да, биз баш джумушубуз къуллукъ эсе, заманыбыздан да хайырын къуллугъубузгъа кёре алыргъа керекбиз. Эй Аллахны къуллары, биз кёребиз, бюгюнлюкде кесибизни юсюбюзде биз кертиси бла да унутуп турабыз, эссизлик этип турабыз Аллахны бизни нек джаратханыны себебин. Кертиси бла да биз хайырланмайбыз Аллах Субханаху уа Тагъала бизге берген заман бла. Не джайы бла, не къачы бла, не къышы бла, не джазы бла хайырланмайбыз. Биз кёребиз, адамла джай болса, джылы болса, биз джайылабыз Аллахны джеринде, этеклерине джайылабыз, кесибиз да, не да юйдегилерибизни алып, солургъа, кёз ачаргъа джайылабыз. Тенгиз джагъалагъа джайылабыз, алайда биз кесибизни да, балаларыбызны да, юйдегибизни да бузуп, халисин да, динин да джокъгъа келтирип къайтабыз. Аллах Субханаху уа Тагъала бизге джайны аны ючюннге бермегенди, биз ол джайны заманын кесибизни эркелендирирге, джояр ючюннге деп бермегенди. Не да къышны заманын, сууукъ заманда барып бир саныбызны джылытып келейик деп, аны кибик бир джерлеге барып айланыр ючюннге деп бермегенди бизге къышны. Не таугъа чыгъып, андан учуп тюшюп, аны бир эркеленир ючюннге деп бермегенди. Биз ол джумушубузну этебиз, тындырабыз, джетишдирмегенлигибиз джокъду. Алай а хакъ баш джумушубуз не затды бизни? Бизни баш джумушубуз ол Аллахыбызгъа къуллукъ этгенди. Аллахыбызгъа къуллукъ этгенди. Эм да бизге бюгюнлюк деп сагъатда келип тургъан заман ол къыш заманыбызды. Къыш заманны Файгъамбарыбыз саллаллаху алейхи уа саллам айтханча, ол муъмин адамны джазыды. Къыш заман ол муъмин адамны джазыды. Муъмин адамны джазы деп неге айтылгъанды? Джаз, джер чакъгъан этед. Джыпчыкъла ойнагъан этелле, адамны джюрегине насып, къууанч келген этеди, кёзю да, джюреги да къууаннган этеди. Ол къышны басынып тургъанындан тынчлыкъ, рахатлыкъ келген этеди. Эм да муъмин адамгъа да къыш ол тынчлыкъды, рахатлыкъды, джюрегине ашхылыкъды. Не затда? Аллахха къуллукъ этгенде. Не ючюннге, не зат бла? Айтхандыла алимле, къыш ол муъмин адамны ашхы заманыды. Къыш ол берекетле келген заманды. Кечеле узун боладыла да, муъмин адамгъа кече къуллукъ этерге тынч болады, дейди. Джукъусун да тындырады муъмин адам, эм да Къуранындан да юлюшюн окъугъан этеди. Эм да кечеги намаздан юлюшюн этген этеди. Аны ючюннге сюйгендиле къышны муъминле. Эм да кюндюзю уа, кюндюзю къысха болады да, адамны джумушу да азаяды да, анга ораза тутхан, анга Аллахына къуллукъ этип, Аллахыны разылыгъына оразаны юсю бла джетген тынч болгъан этеди. Аны бла айтылгъанды къышха муъмин адамны джазы деп, къарнашларым. Айтылмагъанды къышха муъмин адамны джазы деп, ол Аллах Субханаху уа Тагъала анга берген ашхылыкъны, заманны Аллахха асылыкъда джойгъаны ючюннге деп, не да анга джояр ючюннге деп, не да эссизликде ётдюрсюн деп, аны ючюннге айтылмагъанды ол сёзле. Эм да аны ючюннге берилмегенди бизге бу заман, къарнашларым. Хакъ керти болуп, биз барыбыз да билебиз Аллахны аллыгъына сюеллигибизни. Анга шегибиз джокъду. Къыямат кюннге шегибиз болса, биз муъминле, муслиманла да тюлбюз. Биз айтабыз, биз билебиз. Биз ауушурукъбуз, биз ёллюкбюз дейбиз. Алай а джюрегибизде нек джокъду ол? Алай а биз Аллахны бизге берген ашхылыгъы бла, кюнлери бла, кечелери бла, заманы бла нек хайырланмайбыз? Аллахыбызгъа къуллукъда нек ётдюрмейбиз? Аллахыбызгъа асылыкъда, эм да ашхыларыбыз ичибизде бош, керексиз халда ётдюребиз. Ол ашхыларыбызды. Кечени гюнахда ётдюрмей эсек, кюндюзню харамда ётдюрмей эсек, ол ашхыларыбызды. Аллахха кереклисича хакъ къуллукъ этгенле аз некбиз? Биз муъминле эсек, биз Аллахха ийнана эсек, Аллахны бизге берген ашхылыкъларын юсюбюзде кёрюп тура эсек. «وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها», — дейди. Сиз Аллахны ашхылыкъларын, ниъматларын юсюгюзде кёрген затларыгъызны санап-санап эталлыкъ тюлсюз, дейди. Аллай бир ашхылыгъы барды Аллахны Субханаху уа Тагъаланы бизге. Ол бизни иебизди. Ол бизни джаратханды, биз Аллахыбызгъа къуллукъ этер ючюннге. Аны ючюннге, эй Аллахны къуллары, адамгъа не уллу ашхылыкъ берсе да, дуния ашхылыкъ, не уллу байлыкъ берилсе да, адамны джюрегинде иманы болмаса, Аллахын танымаса, Аллахына къуллугъу болмаса, аны джюреги насып тапмайды. Аны джюреги насып тапмайды. Биз кёребиз, джерни юсюнде иманлары болмагъан адамла, Аллах алагъа рысхы берген адамла, Байлыкълары болгъан адамла дунияда насып тапмай, кеслери кеслерин ёлтюрген этедиле. Не кереклилери барды аланы, не джетмегенлери барды аланы? Ачмы боладыла ала, сууукъму боладыла? Огъай, къарнашларым, аланы джанлары Аллахны таныгъан этеди, бизни джаныбыз таныгъанча. Аллах субханаху уа тагъала бизни джанларыбыздан сёз алгъан этгенди: «Мен тюлмеми сизни иегиз?» — деп. Джанларыбыз барыбызны да, барыбызны да джанларыбыз айтхан этгенле: «Бала уа Рабби, хоу, Аллахым, сенсе бизни иебиз», — деген этгендиле. Сора ол джан тёнгекге салынып, ол тёнгек Аллахха къуллукъ этмесе, Аллахын танымаса, Аллахха бойсунмаса, ийилмесе, ол джан насып тапмайды, къарнашлар. Ол джан рахатлыкъ тапмайды. Хунагъа келишмеген ташча деп Къарачайда бир айтылады. Алай болады, хакъийлери. Амма адамны Аллах субханаху уа тагъала рысхысыны азлыгъы бла сынаса да, джюреги иман бла толу болса, ол адамны насыбын киши да алалмайды. Сахабала, табигъинле айтхандыла: патчахланы балалары, патчахланы балалары, ол заманда патчахла, ала ашхы адамла болгъанла бюгюннге кёре. Балалары да ашхы болгъандыла. Патчахланы балалары билселе бизни къаллай насыпда болгъаныбызны, дегендиле, ала бизге зарланнгандан къамала бла чабар эдиле, сояр эдиле. Насыбыбызны билселе, дегенле. Не затда болгъанды аланы насыплары? Аллахны таныгъанларында болгъан насыплары. Аллахха къуллукъ этгенлеринде болгъанды аланы насыплары. Хакъ керти болуп, аланы джюреклери насып бла толуп болгъанды, къарнашларым. Эм да Аллахны, Файгъамбарыны саллаллаху алейхи уа салламны тёгерегине джыйылгъан бу умметни ашхы адамлары бизге хакъ джолну кёргюзтюп кетгендиле, хакъийлери. Бир кереге Аллах субханаху уа тагъала билдиргенди бизге: «Лакъад радияллаху аниллазина юбайиунака тахта шаджара». Аллах субханаху уа тагъала разы болгъанды, дейди. Кимге? Терекни тюбюнде сеннге байъат бергенлеге, дейди. Ай, сахабалагъа. Ала алайда 1400 адам болгъандыла. Аллах субханаху уа тагъала Къуранда билдирген этгенди алагъа разылыкъларын, разылыгъын алагъа. Ала Аллахха разы болуп кетгендиле бу дуниядан. Ала бизге ишлери бла кёргюзтюп кетгендиле. Къалай ишлерге керекди бизге? Не этерге керекди Аллахыбызны разылыгъына джетер ючюннге? Ала кюнлери, кечелери къалай ётдюргенлери бизге ачыкъды. Ала джайларын, джазларын, къышларын къалай ётдюргенлери бизге ачыкъды. Алай а къайдабыз биз ол джайладан, ол джазладан, ол къышладан къайдабыз биз? Ол кюнледен, ол кечеледен къайдабыз биз? Кесибизге къарайыкъ, къарнашларым. Ахыр кере керти муслиманлыны халын къачан кёргенбиз юсюнде? Муъмин адамны сыфатын юсюбюзде къачан кёргенбиз? Къачан? Оразада. Рамазан айда. Кечебизни Аллахха къуллукъда ётдюрген сагъатыбызда. Мангылайыбыз бир болуп, сеждеден белги тюшген сагъатда мангылайыбызгъа. Ораза айгъа сюймеклигибиз джокъмуду, къарнашларым, бизни? Сакълагъан этебиз да, сейирди ол зат. Адам бир сюйген адамын сакълагъанча, джууукълашса, сакълагъан этебиз ораза айны. Ораза ай бошалып, бу кече ахыр кечеди, тамблагъы итди десе, кёзюбюзге джылама ургъан этеди. Ызындан къарайбыз ораза айны. А не зат ючюннге? Не зат ючюннге? Не затды бизни ичибизде ол затны этдирген? Ол иманды. Ол Аллах бизни джаратханды ол затха. Къуллукъ этерге Аллахыбызгъа. Ол ораза айда биз къуллукъ этсек, кюнлерибизни ораза тутсакъ, кечебизни намазда ётдюрсек, аузубузну тыяргъа кюрешсек, къолубуз бла хайыр келтирирге кюрешсек, биз муъмин адамны шартларын табабыз юсюбюзде. Аны ючюннге тапмайбыз биз ол насыпны, ол татыуну оразадан башха. Нек? Оразадан башха биз башха адамлабыз. Бошалды. Ораза бошалды, Къураныбызны да къагъып салдыкъ тапхагъа, намазлыгъыбыз да букъуда, кесибиз да башха адамлабыз. Аны ючюннге болабыз биз алай, къарнашларым. Алай а биз оразалыкъдача ётдюрсек джашауубузну, оразалыкъдача джашасакъ биз, халыбыз, уаллахи, башха тюрлю боллукъ эди. Джюрегибизде насыбыбыз да башха тюрлю боллукъ эди. Бетибизде нюрюбюз да башха тюрлю боллукъ эди. Аллахыбызны сюймеклигине да джетген этерик эдик. Аллахны разылыгъын да тапхан этерик эдик. Эй Аллахны къуллары, Аллах субханаху уа тагъала аят ийгенди Файгъамбарыбызгъа саллаллаху алейхи уа салламгъа. Ол да не зат аят болгъанды? «لا تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون», — дегенди. Сиз благочестиягъа, иманнга, иманны толулугъуна, Аллахны разылыгъына, Аллахны сюймеклигине джеталлыкъ тюлсюз сиз, дейди. Къачаннга дери? Сюйген затыгъыздан, ол кесигизни сюйген малыгъыздан, рысхыгъыздан Аллах джолунда джойгъунчунга дери, дейди. Хар бирибиз къарайыкъ кесибизни халыбызгъа. Аллахны разылыгъына джетерге деб излеб, талпыб, биз сюйген затыбыздан джоябызмы, огъесе джоймайбызмы? Огъесе бир затны алыб, бу меннге тенг болмайды, бу меннге керек боллукъ болмазды, муну не этейим десек, только ол сагъатда келеди бизни эсибизге аны кимге болса да берирге. А кесибиз, кёзюбюз къараб тургъан затны Аллахха береме да, Аллахым разы боллукъду да меннге деб, ол затны эталмайбыз биз. Къуру ачха да, рысхы да тюлдю, къарнашларым. Къуру ачха да, рысхы да тюлдю ол. Биз джаныбызны сюебиз, кесибизни, джаныбызны къыйнаргъа излемейбиз Аллахны разылыгъы ючюннге. Кечебизни бир бёлегин орундугъубуздан кесибизни къобарыб, намазгъа сюерге излемейбиз. Къарныбызны тыйыб, аузубузну джабыб, кюндюзню бир бёлек заманын Аллахыбызны разылыгъына джетерге излемейбиз. Биз нафсыбызны да, ашыбызны да, джукъубузну да бек сюебиз. Ол сюйген затыбызны Аллах ючюннге берирге излемейбиз. Аны бла къалмайын, къарнашларым, заманыбыз. Муъмин адамны замандан багъалы заты джокъду. Муъмин адамны, сёз джокъду, иман, Аллахха ийнанмакълыгъы, анга сёз джокъду. Аны тышында, аны къолунда болгъан затладан муъмин адамны эм багъалы заты ол не затды? Ол заманыды. Ол заманын не ашхыгъа, хайыргъа джояд да, Аллахны разылыгъына джетед. Не да ол аны джояд да, керексизге, бошуна, не да, Аллах бла сакъланайыкъ, харамгъа, Аллахын субханаху уа тагъаланы ачыуландыргъан этед. Сора ол замандан бир дакъикъачыгъын да, бир минутчугъун да, бир секундчугъун да къайтаралмайды ызына. Кишини да джокъду ол затда кючю, къарыуу. Ол зат джангыз Аллахны къолундады. Сора, къарнашларым, джашауубуздан да биз сюймейбиз Аллахха, Аллахны джолунда, Аллахны разылыгъы ючюннге, Аллахны сюймеклиги ючюннге берирге излемейбиз. Ол джаш заманыбызны, къарыулу заманыбызны, аурумагъан заманыбызны, бош заманыбызны кесибизге джояргъа излейбиз. Кесибизге джояргъа излейбиз. Амма Аллахыбызгъа, бизни джаратхан Иебизге биз къартлыгъыбызны къояргъа излейбиз. Ауругъан заманыбызны, белинг да ауруп, джюрегинг да ауруп, намазны да сюелип эталмайма, олтургъан этеме, абдезими тыялмайма, ораза туталмайма, тишим джокъду, чайнаялмайма, ётюм джокъду, ораза туталмайма деген заманыбызны къоябыз биз Аллахыбызгъа. А кючюбюзню, къарыуубузну биз атханбыз бу дуниягъа, биз атханбыз бу тёнгекни эркелетирге. Алай а не бу дуния кёп заман барлыкъ тюлдю, не бу тёнгек кёп заман барлыкъ тюлдю. Бу дуния да кетерикди, андан да алгъа тёнгегибиз кетерикди. Къаллыкъды бизни бла джангыз этген къуллугъубуз. Бизни насыплы этерикди Аллахны аллыбызда саныбызны Аллах ючюннге бюкгенибиз. Намаз. Эй Аллахны къуллары, Аллахны бирлегенден сора Аллахха эм сюйюмлю къуллукъ ол намазды. Адамгъа намаз этерге керекди десенг, мен бусагъатда ишлеген этеме. Мен ишимде намаз къылалмайма. Мен юйдегим джетип турады, ишлерге керекме, аллай заманым джокъду. Пенсиягъа чыкъсам, ол сагъатда намаз къыллыкъма, дейди. Ол намазынг кимге керекди сеннге? Не абдезинги тыялмагъанлай, не белинги бюгялмагъанлай, не Къуранны окъуялмагъанлай къылгъан намазынг кимге керек боллукъду сени? Кимни алдаргъа излейбиз биз? Ораза. Оразалыкъда 18 джыл болгъан, 15, 16, 18 джыл болгъан юйде балаларыбызгъа ораза тутургъа керек десенг, юйде юй бийчеле бла дауур болады. Къой, бу сабийди, бу гитчеди, бу къарыусузду. Алайды чот. Башха къуллукълагъа джетсе алай, хаджиликге Къарт болсам барлыкъма, мен алкъынчы джаш адамма. Дуниядан, джашаудан тояргъа керекме мен. Сора хаджиликге барыргъа излейди адам къарт болгъандан сора. Башында да тюгю къалмаса, аягъында да къарыуу къалмаса, излейди ол хаджилигин этерге, анда ким болса да теберип. Кеси джюрюп тюл, нек, кеси джюрюялмайды. Къарт болгъанды. Санын да, джанын да дуниягъа берип, дуниягъа джойгъанды. Алай а Аллахына ол къартлыгъын, ол кесине хайырланалмагъанын, ол кишиге керек болмагъан, не баланга, не юй бийченге, не кишиге керек болмагъан тёнгегинги берирге излейбиз Аллахыбызгъа. Къайдады иман? Къалайдады иман? Эй Аллахны къуллары, бу аят тюшгенинде Файгъамбарыбызгъа саллаллаху алейхи ва салламгъа Файгъамбар окъугъанды бу аятны, дейди. Сора бу аятны эшитгенинде ким? Абу Тальха Ансари радияллаху анху. Бу аятны эшитгенинде келгенди Файгъамбаргъа саллаллаху алейхи ва салламгъа. Бу бай сахаби болгъанды. Сахабилени ичинде, ансарланы, ай, Мединаны ахлуларыны ичинде бай сахаби болгъанды. Аны болгъанды терек бачхасы, Бейруха деп. Файгъамбарны саллаллаху алейхи ва салламны бюгюнлюкде межгитини ичиндеди. Нек, межгит уллу болгъан этгенди, ёсген этген. И ол межгитни ичине тюшген бюгюнлюкде. Ай, Файгъамбарны тургъан джеринден джууукъ болгъанды. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам сюйген эте эди, дейди, ол бачха, терек бачхагъа кирип, анда олтуруп, сууун ичип, анда башын солутургъа. Аны биргесине сахабала да сюе эдиле, дейди, ол терек бачхагъа джюрюрге. Ол Абу Тальха Ансариге андан да бек сюйдюрген эди, дейди, ол бачханы. Сахабаланы Файгъамбарны ары джюрюгени, дейди. Сора ол аят тюшгенинде, дейди, ол сахаби келип, дейди, Файгъамбаргъа саллаллаху алейхи ва салламгъа: «Эй Аллахны келечиси, мени эм бек сюйген рысхым ол терек бачхады. Мен аны Аллах джолуна береме», — деп алай айтханды, дейди. Нек? Ол аятда эсгерилген благочестие юсюмде болсун, мен аладан болайым деп излеген эди ол, дейди. Сора Файгъамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам айтхан эди: «Ашхы оноу, ашхы сагъыш, ашхы сатыу мен кёреме, — деген эди, дейди, — сен ол рысхыны джууукъларынгы ичинде чачсанг», — деген эди, дейди. То есть джууукъларынгы ичинде къарыусуз болгъан, тыйыншлы адамлагъа чачсанг деп, аны ашхыгъа санайма дегенинде, дейди, Абу Тальха алай этген эди, дейди. Абу Тальха алай этген эди, дейди. Ол бизге юлгюдю, къарнашларым. Биз бюгюнлюкде кесибизде табабызмы ол затны? Эталабызмы ол зат бла? Заманыбызны, къыйыныбызны, джаныбызны, джукъубузну, ашыбызны тыялабызмы биз Аллахыбыз ючюннге? Огъесе тыялмайбызмы? Тыялмай эсек, муъмин адамланы сыфаты юсюбюзде джокъ эсе, джетишмей эсе, къалай болургъа боллукъду? Мунафикъ адамланы сыфатлары юсюбюзде орун алыргъа боллукъду. Аллах субханаху ва тагъала бизге Къуранда билдиргенди, мунафикълени сыфатларындан бир-бирин эм да айтханды: «إن المنافقين يخادعون الله وهو خادعهم». Хакъ керти болуп, эки бетлиле, мунафикъле Аллахха хыйлалыкъ этедиле. «والله خادعهم». Аллах субханаху ва тагъала кишиге да кесине хыйла этдирмейди. Аллах хорлайды аланы хыйлалыкъ бла. Ай, мунафикъле кеслерин муъминлеча этип, муслиманланы ичинде ашхы, тап, иги, ариу туралла. А биз Аллахыбыздан рысхыбызны да, саныбызны, джаныбызны да, ашыбызны да, суубузну да, джукъубузну да, барын да къызгъанып, къартлыгъыбызны, саулукъсузлугъубузну, рысхыбыздан да керек болмагъанын берирге излеп, Аллахха хыйлалыкъ этгенлени ичинде тюшюп къалыргъа боллукъбузму экен, къарнашлар? «وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى», дейди. Ала намазгъа турсала, эринип турадыла, дейди. Эрине-эрине турадыла, ала намазгъа турсала, дейди. Бир кесек намаз этгенлей, бир солутургъа керекди, бир солусакъ керек эди. Бизни имамыбыз бир узун къылдырады. Намазланы арасында да солуу бермейди, инджитген этеди. Олду, ораза джетсе, адамланы тарыгъыулары, оразаны къыйын этгени бла, тарауих намазны узунлугъуна тарыкъгъан этелле бир-бир къарнашларыбыз. Эй Аллахны къулу, Сен Аллахынгы аллына сюелиб, бир кесек заманчыкъ ётдюрюрге арый эсенг, Аллахны аллында къыямат кюн мингле бла джылланы къалай сюелирге боллукъду адам? Не джууаб бла сюелликсе? Сеннге соруллукъ тюлдю ол кюн, не киши олтурургъа къоярыкъ тюлдю, не солургъа къоярыкъ тюлдю, къарнашла. يراءون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا. Къуллукъ этселе да, ала кёзбау этедиле адамлагъа, дейди. Ол ауруу джокъмуду юсюбюзде? Юсюбюзге сингиб турады, джокъ болгъан бла къалмай. Къуллукъ этерге мадарыбыз джокъду, картха тюшмегенлей, селфи этмегенлей. Ораза тутхан болсакъ, финиклени картха алабыз, арабыз аша башлагъанлайыкъгъа. Намаз этген болсакъ, межгитге кириб келгенибизни, чыкъгъаныбызны картха алыб, салыб, миллетге кёргюзтюрге излейбиз. Умра къылыргъа, хаджилик къылыргъа мадар джокъду. Джерни башы сени къайда болгъанынгы билмегенлей, танымагъанлай. Не этгенинги кёрмегенлей. Аллах субханаху уа тагъалагъа керек тюлдю. Ол кёреди, ол биледи сени не этгенинги. Ол ташаны да кёреди, ачыкъны да кёреди. Джюрегингде не болгъанын да кёреди. Анга керек тюлдю, не селфи керек тюлдю, не сен галереянга сохранить этгенинг керек тюлдю. Кимге этесе сен аны? يراءون الناس. Адамлагъа кёзбау этедиле, дейди. ولا يذكرون الله إلا قليلا. Эмда ала эсгермейдиле Аллахны, дейди, азчыкъ болмаса, дейди. Азчыкъ болмаса, дейди. Эй Аллахны къуллары, сагъыш этейик муъминлени сыфатлары бла мунафикълени сыфатларын аллыбызгъа алайыкъ да къарайыкъ, къайсысы бек келишеди бизни бюгюнлюкде халыбызгъа. Аны бир кёрейик, ахийлерим. Уянайыкъ, уянайыкъ, кёзюбюзню ачайыкъ, джаныбыз ичибизде болгъан сагъатда Аллахыбызны эсгерейик, истигъфар этейик, кечмеклик тилейик ишлерибизден, джюрегибизден, ниетибизден бир джукъну тюрлендирейик. Муъминлеге ошатайыкъ кесибизни. Хакъ муъминлеге ошатайыкъ ишибизни да, тышыбызны да, джюрегибизни да, сёзюбюзню да. Муъминлени этген ишлери ачыкъды. Аллах субханаху уа тагъала алагъа джандетни саугъагъа берген этген джанлары саулай. Бизничалагъа бармыды джандет? Бизничалагъа бармыды саугъа? Бизничалагъа эконом класс джандет боламыды? Аллаху аълам. Аллахны джумушакълыгъына, милостина, ашхылыгъына, рахматына ышанабыз биз. Но адам бир джукъ этиб ышаныргъа керекди. Бир джукъ этиб ышаныргъа керекди Аллахыбызгъа, субханаху уа тагъала. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. Эй Аллахны къуллары, муъмин адам, муслиман адамгъа юсюнде кёрген терсликлерин, джетишдирмеген затларын тюрлендирирге бюгюнден иги заман джокъду. Бу сагъатдан иги заман джокъду. Айтханыбызча, кечеле узундула. Айтханыбызча, кюнле къысхадыла. Адам бюгюнлюкде сен, мен, барыбыз да бюгюн башласакъ дыгалас этиб, джаз заманнга дери, джай заманнга дери динибизни, иманыбызны бегитсек, саныбызны сындырсакъ, Аллахыбызгъа бойсундурсакъ, джай келсе, джылы болгъанлыгъына, намазла бир-бирлеринден узакъ болгъанлыгъына, джассы бла эртден намаз джууукъ болад. Кечеде къуллукъ этерге заман аз болад. Кюндюз ораза тутхан къыйын болады. Биз бюгюнлюкде тынч заманда, тынч заманда юсюбюзде муъмин адамны сыфатларын табалмай эсек, муъмин адамны къуллугъун кёрмей эсек юсюбюзде, джай не болургъа керекбиз? Намазыбызны къояргъамы керекбиз? Оразаны унутургъамы керекбиз? Межгитлерибиз бош болургъамы керекле къуллукъ этгенледен? Хотя кофейняла бош болмайдыла. Джай да, къыш да, джаз да, къач да, ишни заманында да, сууукъ, исси заманда да кофейняла къошулуп келелле, ёсюп, уллу болуп келедиле. Алай ичинде муслиманла, муъминле азаймайдыла. Азайгъан джангыз межгитлени ичиди. Джангыз межгитге къуллукъ этерге къыйын тиед бизге джайда. Къачда ишибиз кёп болад дейбиз. Хаман тарыкъгъанлай, джылагъанлай турабыз. Алай а барып кофе ичерге, не ачха джояргъа къыйналмайбыз, къызгъанмайбыз. Не заманыбызны берирге къыйналмайбыз, къызгъанмайбыз. Кес кесибизни алдамайбызмы? Аллахыбызны алдаргъа излемейбизми? Алай болуп турады. Амма бюгюнлюкде, къышны кюнлери джетип келген сагъатда, муъмин адамгъа ол джазды деген сагъатда, къайдабыз биз? Муъмин адамбызмы биз? Муъмин эсек, ол джаз бизге нек джукъмайды? Джазны нек кёрмейбиз биз? Нек ангыламайбыз джаз бла? Нек хайырланмайбыз биз? Алай эсе, къоркъуу джокъмуду бизни муъмин болгъанлыгъыбызгъа? Барды къоркъуу бизни муъминлигибизге. Бир-бирибизге ариу айтып, сылап, сыйпап, кёзлерибизни джабып турургъа керек тюлдю, уяныргъа керекди. Омар ибн Хаттаб радияллаху анху айтхан эди, дейди: «الشتاء غنيمة العابدين». Къыш заман ол трофейди. Ол трофейди. Биз билебиз, трофей ол рысхыды. Адамгъа тюшген рысхыды, малды ол трофей, кеси да къыйын тюшген рысхыды. Къыйын тюшген рысхыды да, багъалы рысхыды да, къыш заман ол къуллукъ этиучюлени трофейлериди деп алай айтхан эди, дейди. Къыш заман ол къуллукъ этиучюлени. Къайдадыла ол къуллукъ этиучюле? Къайдадыла ол рысхы бла, ол гъанима бла хайырланныкъ адамла? Эм да Абу Хурайра радияллаху анху айтхан эди: «ألا أدلكم على الغنيمة الباردة؟» Мен сизге айтайыммы тынч, сууукъ трофейлени деп алай айтхан эди, дейди. Хо, бир айт бизге, ала недиле дегенлеринде, дейди, айтхан эди: «صيام», къыш ораза тутмакълыкъ. Къыш ораза тутмакълыкъ ол трофейди, ол сууукъ заманды, ол тынч заманды деп алай айтхан эди, дейди. Ай, адам рысхыгъа, мюлкге къалай мыллыгын тарыкъ эсе, аны уа барыбыз да билебиз да татыуун. Аны кишиге ангылатыргъа керек тюлдю. Къалай мыллыгын тарыкъ эсе, анга тынч тюшерик рысхыгъа. Бу джай заман, къыш заманда, муъмин адамны джаз заманында оразагъа аллай бир дыгалас этерге керекбиз, къарнашларым. Эм да Ибн Масъуд радияллаху анху айтхан эди: «Хош кел, хош кел, къыш заман, кертиси бла да сени заманынгда сенде тюшедиле берекетле, ашхылыкъ болады», — дейди. Хакъ керти болуп, кечеле узун боладыла да, адамла намаз къылыргъа тынч болады. Эм да кюндюзле къысха боладыла да, адамгъа ораза тутаргъа тынч болады деп алай айтхан эди, дейди. Эй Аллахны къуллары, оразаны сууаплыгъын барыбыз да билебиз, эшитебиз. Файгъамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам айтханды: «الصيام جنة». Ораза ол сакъланмакълыкъды, защитады, ол щитди дегенди, дейди. Эм да айтханды: «حصن حصين من النار». Ол къалады, ол замокду, ол къалады. Неден? Сакълагъан этеди сенден, неден? Отдан, дейди. Отдан. Ораза ол аллай затды, Аллахны разылыгъына джетдирген затды. Ораза ол аллай затды, адамны нафсын сындырып, Аллахына бойсундургъан затды. Ораза ол аллай затды, муъмин адам бла отну арасын кенг этген затды. Муъмин адамдан отну кери этген затды, Аллахны къуллары. Къарнашларым, биз аны ангыласакъ, биз аны, оразаны кесибизге инджиуча ангыламайын, оразаны бизге Аллахны ашхылыгъыча ангыласакъ, аны татыуун джукъгъа да ауушдурлукъ тюлбюз. Барла ичибизде аллай адамла, альхамдулиллах, 2-3 джыл болады, 2-3 джыл, Аллаху алам. Бир амалсыз болмаса, кюнню къоюп, кюнню тутхан оразасын къоймагъан адамла билебиз. Талай джылны, талай джылны. А ол адамгъа ненча джыл болгъанын билемисиз? Алдамасакъ, бир 14, 15 джыл болгъан болду. 16 джыл болмагъан, иншаллах. Ну, болгъан эсе да. 2 джыл ажымсыз, а так, может, 3 джыл бола болду ол адам. Бир кюнню къоюп, бир кюн оразасын къоймагъанлы. Дауут оразаны къоймагъанлы. Эм ашхы оразаны, фарыздан тышында эм ашхы оразаны къоймагъанлы. Ол аллай бир къыйын зат тюлдю. Аны татыуун ангыларгъа керекди. Аны татыуун ангыласанг, аны джукъгъа да ауушдурурча тюлдю, къарнашларым. Усман ибн Аби Ас айтхан эди, дейди: «سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم», эшитгенме мен Файгъамбарны саллаллаху алейхи ва салламны айтханын, ораза ол защитады отдан, деп алай айтхан эди, дейди. Сизни биригиз къазауатда кесин сакълагъанча, джакълагъанча, ай, не бла, щит бла. Кеси кесин джауундан ол щит бла защищаться этген кибик, ораза да отдан алай сакълауду деб алай айтхан эди, дейди, Файгъамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам. Эмда, къарнашларым, ораза къуру отдан сакълау тюлдю. Хакъ керти болуб, ораза адамгъа защитады дунияда гюнахладан. Ораза тутуучу адам болса, адам ораза тутуучу болса, Аллахына джууукъ болады адам, нафсын сындырады адам, сора нафсы анга бойсуннган этеди. Нафс аллай затды, бойсундуруб тутуб турсанг, бойсунуб туруб тургъан этеди. Амма ийсенг, бошласанг, эмилик атны чыгъындыргъанча, аны артда тутуб, джюген салыб бойсундургъан бир да къыйын болады. Кёб адам бойсундуралмай къалады. Заманы джетмейин къалады ол затха. Аны бла чыгъындырмазгъа керекди нафсны. Нафсны сындыргъан ол оразады. Ораза тутхан адам, ол анга защитады гюнахладан. Эмда анга Аллахны ачыуундан защитады, эмда анга Аллахны азабындан, отундан защитады, къарнашларым. Эмда Файгъамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам айтханды: «من صام يوما في سبيل الله باعد الله وجهه عن النار 70 خريفا». Ким Аллах ючюн бир кюнню ораза тутса, дейди, ол сууаб ораза, ма бусагъатда ораза. Тутса, дейди, Аллах ючюн деб тутса, ай, Аллах ючюн деб, кишиге эшитдирир ючюн деб, кёргюзтюр ючюн деб тюл. Аллах субханаху ва таала аны отдан, дейди, 70 джыл чакълы бир узакъ этерикди, дейди. Бир кюн ораза ючюн. Къарнашларым, биз кесибизни туталмай турабыз, ансы биз отха таба айланыб, чабыб баргъан къауумданбыз, Аллах бла сакълайыкъ. Чабыб баргъан къауумданбыз. Бизге бир тохтаргъа керек эди. Бизге бир уяныргъа керек эди. Бизге бир от бла кесибизни арабызда, Аллахны ачыууну арасында бир тыйгъыч салыргъа керек эди. А ораза ол эм ашхы тыйгъычланы бириди, къарнашларым. Файгъамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам айтханды: «من صام يوما في سبيل الله جعل الله بينه وبين النار خندقا كما بين السماء والأرض». Ким, дейди, Аллах ючюн деб ораза тутханы болса, дейди, Аллах субханаху ва таала аны бла отну арасында, дейди, хандакъ, ров, ров этерикди, саллыкъды, дейди. Ол ровну уллулугъу къаллай бир боллукъду? Кёк бла джерни арасыча бир, дейди. Къаллай уллу ашхылыкълары барды Аллахыбызны субханаху ва тааланы бизге. Бериб, Аллах субханаху ва таала ашхылыкъланы, бизден сакълайды ишлени. Этигиз, дейди Аллах субханаху ва таала. Алай а биз ол Аллахны ашхылыкъларына сырт буруб тургъанладан боллукъбуз, Аллах бла сакъланайыкъ. Эмда Файгъамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам айтханды: ким Аллах ючюн ораза тутса, дейди, Аллах субханаху ва таала андан отну, джаханимни узакъ этерикди къаллай бирге, 100 джыл чакълы бирге, дейди. Эй Аллахны къуллары, ол ашхылыкъгъа къарагъыз. Хадисле кёбдюле. Айт да, айт да, айт. Бир да кёбдюле. Алай а бизни аллай бир заманыбыз джокъду, къарнашларым. Эмда бу кюнлени ичинде ораза ол кюндюзюдю. Кечеси не этерге боллукъду? Не этерге керекди муъмин адам, муслиман адам? Ол намазны этиб турургъа керекди. Кечеги намаз ол не затды? Ол Аллахха Аллахны къулун джууукъ этген затды. Джууукъ этген къуллукъду. Эмда адамны ниетини тазалыгъына бегимликди кечеги къуллугъу. Аны киши кёрмейди Аллахындан башха. Аны киши эшитмейди Аллахындан башха. Аны орнундан киши къобармагъанды бир Аллахыны разылыгъына джетерге излегенлигинден башха. Къаллай ашхы къуллукъду ол. Къаллай иги къуллукъду ол. Файгъамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам айтханды: «أفشوا السلام, саламны джайыгъыз. وأطعموا الطعام, эмда шукур ашатыучу болугъуз», — дейди. Сёз да джокъду, сен меннге, мен сеннге, бир-бирибизге ол аламатды. Алай а адам шукур ашатыргъа излесе, тыйыншлыны излесе керекди, къарнашларым. Тыйыншлыны излесе керекди. Ким ол шукурда кереклиси бар эсе, анга берирге керекди. «وصلوا بالليل والناس نيام». Эмда кече адамла джукълагъан сагъатда намаз къылыгъыз деген. «تدخلون الجنة بسلام». Джандетге кирликсиз сиз тынчлыкъда, рахатлыкъда, къоркъуусуз, дейди. Эй Аллахны къуллары, Кече аллай ашхы заманды, кече аллай берекетли заманды. Аллахыбыз Субханаху уа Таала къулуна джууукъ болгъан заманды. Биринчи кёкге тюшген заманды, къулларына къарагъан заманды. Не тилеклери, не кереклилери барды, аланы тындырайым, толтурайым деген заманды. Сора ол заманда адамла ючге бёлюнедиле. Не боладыла адамла гюнах этиучюле, Аллах Субханаху уа Таала алагъа къарагъан сагъатда. Аллах хаманда да кёреди, биледи, алай именно ол сагъатда. Кечени юч этип бири къалгъан сагъатда адамла гюнахха батыладыла. Неда адамла джукъуда ётдюредиле. Ол биринчиден эсе ашхыды, гюнахда, харамда тюлдю. Эмда бир-бирле уа Аллахха къуллукъда ётдюредиле ол кечелерин. Къалай тенг болсунла ала бла ала? Абу Хурайра радияллаху анху дейди, кечени ючге бёле эди да, дейди. Кеси, юй бийчеси, къызы бёлюп, хар бири кечени бир бёлегин намазда ётдюре эдиле, дейди. Ай, Абу Ханифаны юйюню, Абу Хурайраны кече юйюнде, кечеде, дейди, къуллукъ этилмеген заманы болмай эди, дейди. Юйюню ичинде къуллукъ этилмеген заманы болмай эди, дейди. Аладыла Аллахны разылыгъына джетгенлери. Табигъинледен бири айтады, эртден намазны аллы бла. Аллаху аълам, къаллай бир аллы бла. Файгъамбарны саллаллаху алейхи уа салламны межгитине эртде барыргъа деп чыгъып, юйюмден межгитге баргъан сагъатда, дейди, мен, дейди, ансарланы юйлерини къаты бла ётсем, дейди, Къуран окъугъан таууш келмей къалмай эди ол юйледен, дейди. Суу таууш тюл, абдез алыргъа тюл. Ала ол затны эртде этгенле. Къуран таууш келмей къалмай эди юйледен, дейди. Аладыла бизге юлгю, къарнашлар. Эй Аллахны къуллары, бюгюнлюкде эм ашхы заманды кесибизни межгитлеге джыяргъа. Эртден намазгъа джюрюрге, джассыгъа барыргъа, эмда эм ашхы заманды бу сагъатда балаларыбызны биргебизге алып келирге. Эртден намазны къылгъандан сора сени баланг энтда джатып, джукълап, школгъа дери, джукъусундан тоярча бир заман барды бюгюнлюкде. Ал да кел. Ариу айт, ариу кёргюзт, иги кёргюзт динни. Тур деп тарт сёз этмегенлей, ариу алып келип, ангылатып магъанасын, нек этгенибизни, къалай этгенибизни, анга бир саугъа берип, къууандырып джюрегин, намазгъа байла. Бюгюн этмесенг аны, къачан боллукъду аллай заманынг? Къачан? Сора баланг сени кёрсе намазда, межгитде, башынгы джерге салып, сеждеде, ол сени кибик этерикди. Алай а сен баланга айтханлыгъынга, ол сени къолунгда Къуранны кёрмей эсе, ол сени межгитде кёрмей эсе, ол сени садакъа берип кёрмей эсе, ол сени ораза тутуп кёрмей эсе, сенден игиликни къалай аллыкъды ол? Бу сагъатда юйюнге, юйдегинге: «Бюгюн ораза тутайыкъ», — де да. Аууз ачаргъа да бир ашхы затла хазырла, мадарынга кёре, рысхынга, болумунга кёре. Юйдегинги къууандыр, юйдегинги бирлешдир. Иманнга, диннге чакъыр. Бюгюн болмаса, къачан боллукъду ол? Алай а биз бюгюнлюкде башласакъ алай этип, иманыбыз къатса, иманыбыз бегисе, динибиз орналса, бегисе, джай заман келсе да, биз къоюп олтурмазбыз къуллугъубузну. Эртден намазларыбыз, межгитлерибиз къуру къалмазла, джассыларыбыз къуру къалмазла, межгитле бош болмазла. Ораза тутаргъа дыгалас этербиз. Кече аз болса да, къуру къоймазбыз кечелерибизни къуллукъдан. Алай а бу сагъатда этмеген, джай келсе этерикме деген, ол алдауугъду, къарнашлар. Алай а заманыбыз кетип барады. Кимни къаллай бир заманы къалгъанын бир Аллах биледи. Сокъуранныкъбыз барыбыз да, алай а кеч боллукъду, къарнашлар. Аллах Субханаху уа Тагъала джюреклерибизни диннге байласын. Джер юсюнде болгъан муслиманлагъа тынчлыкъ, рахатлыкъ берсин, болушлукъ этсин. Ачларына ашлыкъ, сууапларына суу, кийим, ашхылыкъ, тынчлыкъ, рахатлыкъ берсин. Муслиманланы баш этсин. Аллахны аллына барсакъ, барыбыз да бет джарыкълы халда Аллахыбызны аллына сюелирге Аллах аллай насып берсин. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وأقيموا الصلاة.